Keimami sega ni via vakatara me lako siviti keimami na Siga Tabu bibi. E kilai vakaivola, e lagati vakasere, e volai vakaivola tabu na nomuni a mate ena kauveilatai edaidai, me bokoci na neimami ivalavala ca ka dola na katuba ni lesu ni tamata vei kemuni. Keimami masuta na Kalou ena vanua vakaturaga o Vaturova, ra dabe sara na nomuni digitaki. O ni sa kaciva, o ni lewa me tui ni vanua ena vanua vakaturaga o Vaturova. Ra dabe sara na nomuni talai, na nomuni lumuti, na nomuni ka tabu, na italatala ni tabacakacaka. Ra dabe sara na qase ni lotu. Ra dabe saka o ira na luvei keimami na siga ni mataka, me ra rogoca ka ra vakabauta ni ko ni a mai mate dina na Kalou. O ni a solia na nomuni bula me bokoci na neimami bula ca. Ko ni a tucake tale ena Siga Tabu sa tu ni mataka, me rawata o Vaturova na bula. Keimami masu ka vauca na vu ni ca kece ga. Vakama na kena senidodo, sereka, ka vakama na kena waka tu kece ga. Ka vakawaicalataka na lomaca ni tamata kei na vereca ni tevoro kece ga. Me vaka na kaukauwa ni siga edaidai, me curumi keimami na nomuni vosa ni keimami tamata curumi. Ena Yalomuni na Yalo Tabu, a vakatabui na nomuni vosa neimami bula. Me keimami tukuna ni sa ka vinaka ka talei duadua ga ni o ni sa tiko vata kei keimami. Oqo na masu keimami sa vakacabora ena yaca i Jisu, ena dela ni neimami vakabauta mai na uto i keimami loma. Ni keimami sa biuta na neimami vale, na neimami cakacaka, me keimami cabe mai ki na nomuni ulunivanua e vakatoka ko Vaturova, me sa itikotiko ni lomamuni na vale oqo. Me keimami masu kina, o ni na rogoca na neimami masu. Ke lako mai na cagi ca kei na draki ca, keimami vakatusa keimami na vale oqo, ena lako siviti keimami. Ke lako mai na dausiga kei na dausiga ni vanua, keimami cabe mai na vale oqo, ena lako siviti keimami, keimami vakatusa ka dro vei kemuni, ni sa i kemuni na ivakaruru ni cava ena vale oqo. Keimami masuta na yacamuni ena yaca i Jisu vaka kina na veika vakayalo e vu ni ca ka tatao ni neimami kilai kemuni. Me sa sereki edaidai, me curu mai na nomuni vosa, me keimami rogoca ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Era kaya mai Bolatagane, ena siga edaidai e dau laga kina na sere. Me vaka ena Siga Tabu sa oti na curu vakatui, ni ra dau vakaosana na gone. Edaidai mai Bolatagane era dau bulia na kena madrai o ira na marama ni Igiladi, era qai dau kaya, "Hot cross bun, hot cross bun. Give them to your daughter, give them to your son. One a penny, two a penny, hot cross bun." Nikua mai Suva e siga tu ni hot cross bun. Au yadra vata tale nikua, au waraki au e dua na bilo ti katakata, vakadrau ni moli vinaka. Kai so, so many hot cross bun. Au digitaka meu kania sara ga e dua na purini, qai boro toka ena mata. Wailaka. Ia nikua na siga bibi, eda sega ni vakatara me lako sivita. Era dau sere kina ka marau o Igiladi taucoko, na vanua ka cabe mai kina na lotu, ka dewa mai vei keda na Vui Tevita Kakili kei William Cross. Era dau laga na siga edaidai, "Hot cross bun, hot cross bun. Give them to your daughter, give them to your son. One a penny, two a penny, hot cross bun." Na siga ni mate, na Centenary ni Suva e dau caka na lotu ni siga ni mate na mataka lailai. Vakananumi kina na nona tiko mai Kecisemani o Jisu ena mataka caca. So na valenilotu me vaka edaidai era dau lotu na 10. Vakananuma tiko na gauna ni nona veilewai o Jisu ena gauna vata oqo. So na valenilotu era dau qarava na lotu ni siga ni mate ena yakavi. Rauta na 3 ni sa rube na kauveilatai ka cavuka nodra icegu na Karisito na Mesaia na noda iVakabula. Ia na siga edaidai na siga dina ga ka tiri kina na dra Na dra turaga ni vuvale ni mataqali Juta, ka nodra na valelevu mai Isireli, ena vuku i Tevita na tui, ka dewa sobu mai vei Solomoni, ka basika kina ko Josefa, ka sucu kina ko Jisu na Karisito, na Luve ni tamata, ka Luve ni Kalou. Na nona dra e dra turaga me bokoca na ivalavala ca ni vanua ko Isireli kei na noda na tamata vakabauta. Ena gauna vakaoqo ena sa oti na 10, me sa lako tiko yani 12, e cola nona kauveilatai ko Jisu ena gaunisala ka vakatokai mai Isireli se Jerusalemi na Via Dolorosa. E a cegu vaka-13 na noda iVakabula ka Mesaia ko Jisu Karisito. Au a tu mai Isireli ena 2015. Au a kauta na ilakolako ni vuli talatala ni sa yabaki tolu oti. A isevu ni ilakolako ka vakatokai na pilgrimage tour, nodra na vuli talatala. Ka dodonu me lako kina na turaga na qase levu, qai osooso, pasi mai na polo vua na vunivola levu, osooso, qai mai ciqo toka na polo ya na qase lailai qo. Mani kauta na ilakolako ya i Jerusalemi. Au lai vakamuria na Via Dolorosa ena kena siga edaidai, ka tu kina na we ni yavana na iVakabula. Ena 13 na vanua ka lutu kina na kauveilatai se cegu kina. Ena ikava ni vanua ka cegu kina rau sota kina kei Simione na kai Kiriti. Rau qai veisolisoli o Simione vata kei Jisu na kauveilatai kei na madrai. Ko Simione e kai Kiriti mai Iciopia, mai Aferika. Era kawa ka dewa mai vei koya na marama na radini Sipa ka lai veisiko vei Solomone na tui. Era kena kawa era tiko mai Iciopia ka dua vei ira ko Simione. Ena veigauna kece ni kana vata ni lako sivia, me vaka na gauna ni Siga ni Mate edaidai, era dau lako mai na Isireli, na Jiu, mai na veivanua era tu kina, ka vakatokai na diaspora. Me ra mai kana vata ni lako sivita, me kakua ni tarai ira na mate me vaka mai Ijipita, ka me ra rawata na bula sereki. Rau qai mai sota o Simione na kai Kiriti kei Jisu. O ira na Jiu era dau tamata kau vaqa. Au vakila tiko na nodra bula na noda qase e liu, ni ra dau lako ni teitei era kau vaqa. Era vasinalevu ga mai na were, era qai suka mai. Nikua sa yali tiko na itovo ya. Eda lako na were, na qai nanamaki ga ni da sa suka mai vale. Na vaqa kei Simione mai na gaunisala balavu mai Iciopia, takoso mai Ijipita, takoso mai na Wasa Damudamu, curuma mai na veivanua talasiga ni vanua nukurama se na desert. E yaco mai Jerusalemi, donumaka na kana vata ni lako sivia. Qai donumaka ni sa yaco yani ena ikava ni station era vakatoka mai Via Dolorosa mai Jerusalemi, na kena sa lutu na kauveilatai. Rau qai veisolisoli. Qai soli vei Simione me cola na kauveilatai. Ka solia ko Simione e dua na tiki ni madrai me vakaukauwataka na Karisito, ka sa iotioti tale ga ni nona kakana